Okay, so mga kasangkayan, no, ada kay naglalakat hin dinhi nga reclaimed area. So, kon mapapansin naton, no, imagine, siguro mapapansin naton an simbahan han Buaw, no, Barangay 9. So, hini nga mga panahon dinhi, no, like, many years ago, talaga dagat in dinhi, ngan kon mapapansin naton an katapusan han mga bularan, di ba, adi luyo, mga bularan, paragbulad, isda, adi wala to. Amo gud didi nga area kasi an sikat han mga paragbulad talaga. Didi Barangay 9. 9, ano? So, yana, kay tungod hini nga reclamation project, tikang didto Barangay Bonuanan yata or Guinsaurongan, tikadto Pier 1, ngan Barangay Mercedes naman, bug-os nga Barangay Mercedes. So, matindi ini nga development, maaram kita mga Catbaloganon, mga Samariños. And then, siguro after 1 year, tikang yana, yana February 11 po yana, no? 3 days before Valentine's Day, makalilisang. Makalilisang talaga. I mean, dako na nga development. So, maybe after 1 year, mas tapos na in dinhi. Ha yana, tuna pa la anay, ginfillingan, tas may didto gihapon seawall nga concrete na talaga hiya. So, siyempre, seawall, tas butang dinhi pantakop. So, dati ini talaga mga kasangkayan dagat. So, pira ini ka hektarya nga aton napapansin. Kumbaga, oho. Didi, ngadto may Guinsaurongan, hirarayo po ito mga kasangkayan. Tapos, didi naman, oh, kitaa la niyo mga kasangkayan, no? Aha. So, kitaa niyo, mga kasangkayan, no? So, didi hiya kakuan. Adi, pansin naton. Iba-iba nga tuna, no? Iba-iba nga tuna an naanhi dinhi. May mga bato-bato. Anay, sisilipon ta lugod ngadi. Ngadi, di, silipon ta ngadi. Silipon ta. Ano daw la ini an adi di, o, kita ho. So, siguro, siyempre, dudugang pa dinhi. Para niyo mas makita, mga kasangkayan, no? Talaga, gin-una gud ngay-an anay, tama, no? Gin-una anay dinhi paghimo, pagsemento. Protection kay kun in case may-ada bagyo, mabalod, habagat, protection dayon. Di, makuri kasi kun tuna anay, tas siyempre, pag ma-wash out daw hiya. So, ginbutangan anay na concrete. Kita naton, di ba? Adi ho. Nasing hira pwede kun didi mangawil, pero kuan na, sugad na po iton an sitwasyon. At least nakikita niyo mga kasangkayan. Di ba? Yan. Pwede ka didi mangawil. Yan, pwede didi mangawil, mga sangkay, no? Pwede didi mangawil. Siguro may masibad didi mga parangan or tilapia, siring nira. Pero dagat kasi yan, pinaghalong dagat na yan eh. So, talaga, sugad po ito, mga kasangkayan. So, kun ito dagat, ibig sabihin, sugad na ito kataas an dagat. So, sugad ito kataas. An dagat yana, level, amo ito hiya, yan as of this time, 5:30, magfa-5:30, tas ini kataas. Okay na rin, di ba? So, dinhi ha Catbalogan City, mga kasangkayan, ha Samar. Siguro, so, siring naton, after pira ka months or years, expect, no, nga mas matindi an development dinhi po, mga kasangkayan. Same gihapon didto may luyo, Barangay Mercedes. Someday, papasyadahan ta gamit sooner or later. Didto, ato man nakita kamo didto, an lapos didto, Maqueda Bay. So, di ba? Imagine, tikang pa didi, harayo pa an Maqueda Bay. So, didto karayo po an development, no? Kita, ngadi unta may Pier 1, kita la. Kita niyo, para makita niyo. Pier 1 po. So, didto, almost 100% na nga na-fillingan. Pasyadahon ta lugod, magmotor kita. Tara. So, habang nagkukuan kita, yan. Ano, di ba? Upod kay Kuya Justin Estrada, magiging part yan history han Catbalogan City ngan Samar. Kay kami nga duha yana an nagtra-travel para libuton niyo ngan ipakita, libuton naton para ngan ipakita iyo. So, di ba, oh? Imagine that, di ba, mga kasangkayan? Hadto. Kuan dida. Ano pa ini? Dagat gud, tabi. Di ba? Pero ito ka meters tikadi, mga sus. Didi, didi tatin, didi. Yan. Oh, Susuyoron ta gihapon. Damo na naagi didi. An iba, imbis nga didto may dalan han tikadto Caguinsurongan, di ba? Dinhi na iba naagi na, dinhi na nira ginhihimo nga way. Kay dara nga naagian na. Di ba? Oo. So, sana magtuloy-tuloy. Diretso kasi na Guinsurongan. Yan, oh. Oo. Aw, adi didi ngay-an Barangay Hall han 9. Adat dida. Kay ito, alas 3 na dida, di ba? Oh. Mga friends. Tuloy-tuloy an hakot, oh. Yan. Oh. Kita niyo ito, mga kasangkayan. Ini, Lucas Wharf. Hadto, talaga dagat dida an luyo. Nadumdum ako da, dumuong pa kami da, no? An motor. Di na maduduongan kay siyempre. Yan, Lucas Wharf, oh. Di ba? Makida Bay Hotel. Hadto, luyo dagat gud dida, Makida Bay Hotel. So, yun. Asya po ini. O, adi, pinakakanal. Yan, oh. Tikang dida, magkakamay-ada hin kanal, tikadto tuman, oh. So, yun. Yan, Makida Bay Hotel po yan, oh. So, ambot dida daw, kadto daw. Oh, amo ito. Kararayo pa gud niyan, oh. Ito na, no? Inin, medyo nauubusan na kasi kaming kuan. Sunod na la anay nga gasolina. Oo, ngadto na nga tao. Ha? Kaya pa? Oo. Kaya pa ito? Sige daw. Grabe, oh. Sugad ito katindi, mga kasangkayan. Oh, pero ano, kararayo ito. Oh, may-ada talaga, anong tawag ito nga dagko nga bato? Awan ito? Oh, mga dagat din diniligid adto. So, protected na area na. Hadto na mga panahon, nga ada ito ran danger zone. Ito la nga area, hadto, delikado ito hadto nga panahon. Pero yana, ngaray na, kay, siyempre, ito na na adi luyo. La, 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 la. Oh. Oh my God. Guinsurongan ini lapos, di ba? Tin? Pwede kita magdiretso Guinsurongan siguro. So dito, mga kasangkayan, ano, magmumotor la kami kay tungod han kararayo, mumotoron naton. Puro pala ini natuna. Puro pala tuna. So, magiging sementado ninyo. Dida, oh, hadto. Kuan dida, danger zone area. Kay ligid an dagat. Pag may mamadlos talaga, abot ini dagko ini balod hadto. Yan. O, di ngani may tambako. Ano ito? Bagan kuan ito, no? So, kita mo, darahuway dako ngan guti. Taas talaga an iya kuan, oh. Kinahanglan kasi nila dinhi pahinugon. Ano, Ten? Oh. Oo, oo. Papahinugon anay niya. Papahinugon nila anay bago gamiton. Di ba? Doy. So, sunod ini. An didto, waray pa didto dako, ano? Okay. An didto, tabi-tabi, makatabi-tabi kita, Ten, an didto. Ito kita. Imagine, pira ito ka hektarya, mga kasangkayan. Grabe. Bisan pa ini, oh, ini pala dida. Kan, ano, an sementeryo ha Guinsurongan. Yan, oh. Oh. Kuan na dida. Sugad na po ito, mga kasangkayan, katindi, kaluag. Abot gud yan hiya Guinsurongan. Tapos, may napansin pa ako, mga kasangkayan, no? Tayo na, no? Mga kasangkayan. Oops. Diyan kita. Nga, tumano, an hubasan niya ni, kitang-kita. Pwede dida i-develop liwat. Na, natin, parang nanay. Yan, no? Kapte. So, sugad ito kaluag po, mga kasangkayan, nga di kita, Ngan kon mapapansin niyo, may-ada didto hubasan. Di ba? May hubasan didto. Inin. Wow! Kani, kani. Tino? Hala, ano ini, ah? O, di ba? Actually, nangaihi na talaga ako. Gusto ko na gud umihi, pero ay lanay. Yun, no, may-ada pataw. So, expect nga dida la siguro, kay waray pa kasi katapos, diretso pa nga di ka, so, dito kalabot siguro mga more than 2 kilometers pa ini. Diri la. Abot gud ngay-an niya may Bunuanan, no? So, mga kasangkay, no, kita mo? Ini nga reclamation, abot ha Bunuanan. Tuman ito nga, tuman ito nga humbasan ha Bunuanan. An naliko. Siyempre, ngadto na ako Bunuanan, an naliko dida, may-ada dida bagan ginpilingan gihapon. Lampas ito ngadto po didto, mga kasangkayan. So, sugad ito kaluag. Kay kon tutuuson dinhi, butangan dinhi mall, oh. Kayang-kaya, no? Mall. Ligid ha seaside, parang MOA, Mall of Asia, di ba? So, tikang ha Pier 1, didton demolition, tikanhi, mga 3 kilometers. Tapos, an kalaba la ito, ha? Tapos, an iya naman kahaluag, depende han area, kay sugad dinhi, nabiri kasi ginsurungan, ano, dinhi nga area ginsurungan niya dapit, haluag. Kumpara didto kay medyo, kuan, kay may mga, man gud, ano, tikang Pier 1. Pero dinhi na banda, haluag man gud kay an ginsurungan, sumugad man niya, tuman, di ba, nadto una Sunshine Beach, dida, aada an, ano to? Aada an sementeryo. Waray na dida hadto, pinaparaguan niyo hadto pag summer high hadto, naalala ko, nag-a-attend kita han alumni na, amo man aton baga panahon, tapos may mga, kuan man gihapon, mga konting party. Aada gihap dida danay, hadto na mga panahon, like 20 years ago or 15 years ago. Pero yana, waray na man gud kay tungod dinhi nga reclamation project. So, mas haluag an dinhi nga area. Siring ko pa ngani, bisan pa butangan didi usa nga mall, didto la, butangan liwat, or mga government offices po. Talaga, dako nga bagay an land area. Kay Catbalogan man gud, usa nga problema an land area. So, hini yana nga development, mga kasangkayan, dako nga bagay po ini para iton una, an mga, siyempre, mga infrastructure, infra projects, buildings, tapos kung may mga investors, private, magtindog dinhi, employment rate, mahataas. An unemployment rate, an waray mga trabaho, maiban. Kay ano, makakatrabaho man, kaurugan ini Catbaloganon ngan Samarnon. Of course, open gihapon, bisan diri ka taga Samar. Basta anhi ka na, siguro dinhi mo choice magpili pagtrabaho. Siyempre, kung may hiring, go, may talent. So, sugad po ito, mga kasangkayan, ginsurungan it ngadto Bunuanan na. Yun. Kung mapakiana kamo as of February 11, 2024, amo po yana iton development dinhi. Iba la ini han Mercedes, ha. Kay didto ha Fisheries Mercedes, tikadi la it may banda may tulay, may-ada gihapon sugad dinhi. Reclaim project gihapon. Kuan ini, haluag talaga, pinakahaluag akon estimate bug-os nga Samar. Amo yana iton may ha Catbalogan City an may pinakahaluag. Ha Calbayog may gin-develop gihap last 2 years, 3 years. Pero diri sugad dinhi kaluag po, mga kasangkayan. So, unta, no, mga Samareños, mga Catbaloganon, maging okay na ini after 1 year to 2 years para damo talaga mabuligan. So, mga ka-idol, Star Radio, nagkikita. Yan po naton latest update dinhi ha Catbalogan City, ha Samar po. Thank you very much han iyo pag-upod ha akon hini nga aton video. God bless po everyone. God bless Samar.